tua ko na tolo pule mo liko ko mamani ko human aya ko lomali e body e sino o na tolo ko te na pule pe ka paulo to ha hata haya o ko ya no sino ona o iliko pe tapu ya po kala ne huma ke de pule e maman ko ni kono ina le fai pe ya o tua ko ta mi ko na to ula ki ma tua na a hifu alu se fa ten ne hawa alu se fa na hanga alu se fa o poro a sino ko ya ngata une ilo ko ya lava ke iliko lo mamani ta ya sino na ha ni ko sia pe mo ngata pe ne ko le a body o ngata on huwa on fa yo ka ko ya a ivipia to e ula ma tua hoi de makaina tau pe hamela ga ke hawa e o tua o interfere ya on the halfi on the tafi ngata ko hono winga he ko tua e fai ki ene rea tai ko ule ai po kun hanga apa ko hono winga ko o tua o solve hallelujah until he's tripped by his word o solve ne o tua until he speak kono winga ko ke fa tala no atoya o tua ke le ko e kono winga tai la yo lo tu ko tai ko ule ke o fai ki ai ko o tua e fai ki ene rea kono winga na ke ina fia e o tua i ene ha ko ya ke garden of Eden e to ko ya e ura matua kono winga na ke hano sino ke ko o tua ko la mai kana ne ha o ne tai ko na ne talange tai ko na ne ha o na ne fai pa lo mesikia ke lo se fa paraphrase o ko ga se for la ko ka pen a ko ai fralia tan ne hawa o tona ne tanga Lucifer o ko ke ilo o ko iliko lo pe ke ulava ke ha ta ya sino ya teao he ko ngana ta i he man mo ko ke ilo ko ko lo mali ka o ho ha una ke ka na ke polo ko winga na ke polo ko sino ko ngata ke liko i maman ka ko promesse ke de ko Lucifer promesse ke de ko Lucifer he to ko ya se ne si va to lu ves ko ya no mo fulmani ma taranga e o tua te promise ka le ko fe fine ko na ke ha nga ai ai o to ai una ma tua ai mi pa mo ata ma ko fe fine te tau e ai how i he ka to ko ye taimi te hanga polo a body kono nga ke wai pe ke liko kono nga tente wai liko te hanga crush your head na ai ata fo ko e tua na i lava e tua kono nga ko enelia a pavis ne kama sa me karanga e pe o tua I place my word above my name. O pe ai le fai ko ke ne forofola. He ka bauna e kai e how o tua ne interfere. Pe ko tua le vai ke fai ke ne forofola. Pe lo le vai o tua ia. Ka ta mai forofola o ke lo o tua lo e tanga ka toa ka ko tua ko ke la ke lo. Mawina ko e a tau sino e ho e mo kai ko te mi ko ne hawai pe te mi ko na ia le promise ko e o tua e tu ia fe fine ko ia me ia no ha ko pa pe fula to ko se ne si va to lo stani ma pe te tu ko tau fe ia i no ha ko pe mo ha ko te ha fa mo ho no mu va ka te hanga crush your head ko ia tala ofa ko ia mo promise ai o tua ki asiso sai ia no tonga ko ia ko tala no kono winga ia ho e mo kai ai ma winga ko ia winga ia o tua yo tau sino ulu aki o ke mau a total authority legal ma man ro tonga ko ke mau ko ia mo ui e tala mai fora let them dominion ko them ko ia to spirit in the body ko tan ko tau ma ro ai o ko ke tau do asi holo ko no ngava tau illegal pe ka pau ha angelo hata ai mo to ta pe pure ko no winga e te milai o tau sio ke ta ulu sino e fa te bolo kono nga na ha hu mai ko malama ke to fai ai e no ngawe kono nga ke na illegal ke na illegal i maman kono winga ia o flat pe te mi ko na mo ye ko ai ki ka to la ko ke to ka venga mo winga ko ia a tau sino tala mai e forofola he palo Mexico ia ko o tua pe ana tala mai to ko ia Isaia va hiva ko vesi ko ia hono no he Isaia for unto us ko fuck mega te dau dolo ai tama fuck mai ko fanau ke te dau dolo tama ko fuck mai ai alo ke te dau dolo pe me teia ai upure anga for unto us a child is born for unto us a son is given pe he Isaia ko ke ilo me ko sio ke ka ko sio ke o tua inside a body pe tala mai e forofola ko tua tutu e to ko ya Isaia pe forofola na tutu e ta po ko mere pe tala mai e forofola ka te dau dolo ko winga ai ko hinga ia na ai ka kano ai o tua tala
tua lu se fa ke ilo ke ula ha ta sino ki hen ko promesse ke re ko fe fine mo na to ko e hanga ka ka ko fe fine ta I'm gonna borrow her home and I come here legally on the earth and I will crush your head legally. Hallelujah. Ko tau sino ko tempare ya o tua ko tau sino ko me ma winga ko fa tau tolo sino tua pe tai me ko e folo ko ia ai o tua e ma winga ko ia a tau sino pe he folo ka te tau tolo I ho ko ia ai vesi ke te tau tolo e ma winga ko tau sino pe tai me ko ia na tu na profesia Isaia o fuaki mai ke te tau tolo ka ke uilo e au ko ma fe ka ko sio ki o tua I loto I sin ko ne ha ko ia ai ko ka kato ia atau mua ko ia ko o hinga ia na ai sino ai e ko sisu kalaisi tala mai he folo ka te tau tolo I he tohi ko ia he peluva he hono hongo fulu ko vesi ko ia hono nima he peluva he hongo fulu ko vesi ko ia hono nima pe he folo ai ka te tau tolo ki tau sio ki ai vesi ko ia hono nima o kune pehe ko ia o pehe ai ia I ene ha ele mai ki mamani ko fei lau mo mea fuaki na I kai te ka fina ngalo ki ai ka ko ka teu a sino mo o he folofola na I hau inga ko fei lau na ki hanga fuaki ka temi ko hawai ko sino na ki hanga teu mo o e taimi ko ia na alo e ko sisu kala si pa talama e folofola te tau to ko Isaia wa hiva versiono o fanau I mai atama be fuaki mai hafoha fa to nga yang ko tamana fuaki ka ko tamana fanau ka ko foha na fuaki ai ko no winga ko taimi na ia na ai ka kano ai o tua kono winga pe folofola pe ui hono wa fa ko sisu ai ko sisu ko kala isi ko taimi na hoko mai ai o tua a kalaisi the anointed one on the aika kano ia sisu pe ai ko e folofola ke te tau tolu ko sisu kalaisi ai ko sisu na ne hanga make ai o tua ke legal I mama taimi ko ia na how ai ko e kipa pe folofola na ga ru hau ko no nga fe mau ha me fa mo fe lau ka ko nga na mo hanga fuaki mai a sino ki te a mo fa Faleta que o legal mama to fa feta que o tua o fai que ne palo mesco o tua fai que ne folofola porque na tai na hanga o ai ka kana ne hanga o ai sino kono winga que ne hanga o lava ya que palo polo kalama na fa e o tua que te tau tolu kai ke mohanga o mai ka te fei lau ka mohanga te mo o ku ai sino lau ya ko folofola I hebelu vai ua po vesko I hano tafa. Hallelujah. Hebelu vai ua vesko I hano tafa. Pe ko mea I he mau e whanau e kakano mo toto na ai foki e ia e anga ko ia. Ko uhi ke whakaauha e ia I he mate aia na ana ai maalohi o e mate ko te wolo. Mo fa mo uia na to na mo ua o popula I mana wa he mate ayo vestafa pe ko mea I mau e fa na o e kakano mo toto na ai foki e ia ai anga ko ia ko uke fa au e ia mate ai na ana e malo I mate ko te gol tala mai e folofola ke te tau tolo ko mea ai e ki tau tolo e kakano pe mo toto na ne hanga yo ai anga ko ia ai kakano mo toto he o tua ne hanga ai a hono sino kono nga ke ne hanga la ba ai mate ko taimi ko na pekia e ko sisu kala si ko taimi ko na hawa e ko sisu kala si na helpo ko o ai kakano ko ia ai ki ai o tua ko hono winga ke liko lo mama kono nga una fe mawa ko e hono sino fe mawa ko hono sino ke ne hau kono winga na hawa e o tua ne ai kakano ke liko pe he folofola ko winga ta na ne hawa ko e o ne ai kakano to ko he pelu va he wo vestafa kono winga ke ne kono winga ke ne au si ai mate hallelujah kono winga ina ne hanga ko ai kakano kene ai kakano hange ko ko mo au kono winga kene au sia ai mate porque nga to bene au sia ko mate kene au hifo gilal o ne lava ai mate ai to dana pure kai ko te gol ko na hu ya ba fora ai ko taimi ko ne mate ko ai to ta ko ni ai ko sisu kala si to to kai ko ki ai o ku ne hanga o mai ka te tau tolo ai fomatala ko ni ai
mauinga ko ia illegal ko ia ko sisu kalasi kono sino ko temi ko na mate ko temi ko na pekia ko sisu kalasi be ko forfola ha tol be mo po tol pe na au hifo ai eki ai na no fo hono sino fo no loto kai au hifo akaisi toton be forfola ko winga na ni ai kakano ni ai ko sino kono nga ke ni apsia mate he ko o tua ko ke malama ke mate o tua ka I hono sino hono winga to ai ane ho mo kai ke ma winga ko ia a sino e ki a tau sino a tau body na ma winga ia kono nga ke ne legal mama ke ne hanga fai e nga ko ia na u ia ki ai ke hanga o la va e mate ai o tala mai fola ko winga na ne ai kakano ai kono nga ke ne a sia e mate pa ka nga ta no a sia e mate ke ne au hifo ai hetes ai o tamina mate ko sisu kala sia ne pekia pe au hifo no la mali ki hetes au hifo ki he tami kona ne sio to e wera mai me ai a te volo ko Lucifer one I taloni ko ia pai plaf mana haka a Lucifer one pe habe ku ke hawa ki he ni kono ina he ku ke iriko ko ha ke ni fe ma ke mate ko ko ia hasino tarange ki ko os mate ko sino e olonga ka ko hao ken ke hanga to ai ki hanga ke ko sisu kalasione hanga to mai ki o mate mohetes pen hanga hamusi pen tarange talamai le ves ko ya hono hobo ke ves ta fa ves ta ni ma pen ni house ko o frava ba mo na hiloke ya na ya ko ma ni on ko fokava mo tua on hanga uya te Abraham te vita mo hanga mai ka do na tol pen na o hake on alu pe mo ya ke manu la ke to ko ya Efeso ki heavenly places ai un hanga tala mai ka te tol e tani ko na ne alu ko e ko sisu kalasi tani ko na ne alu ko tala no forfolane pe kia on ave fatawa taina e ka ma oni ko ia e fokama mo tuana na mate e folofola ko ia e o tua o tani ko na e nga foki mai ko e ko sisu kalasi para te foki mai ko sisu kalasi malo pena talang he ka wange lo ke pale e ki ka lava foki ko ke hausin talang e ki we hem sino ku o runga he ai si ko tani ko na ne he foi fa ki on ne hu ki o sino on ne how ko tani ko na ne how e ki on ne talang ke te na dol ke no pone lo male e alo te we potu mo na dol hili ko ya to foki mai ko tani ko ya ne alo ko ya bebe folofola ko ia ai o tua bana mau hake ko sisu kalasi to tala no ke mau ina ko ia o sino ko e ko sisu kalasi ai ko kina tolo pe o liko ko ia I mama ni ko kina tolo o kina ia a sino e te kina tolo I toi ko ia sene si ba he no ko o hinga ia o lo maki ko no hinga tala mai folofola ka te tolo ko na spiritual na fusa ni na na pule I aho ko ia na na pule I mamane aho ko ia pena fanau ka te na tolu anga hi sai nit ai o tala mai folofola to ko ia a sene si va ko ia ono sene si va he ono tala mai folofola ka te na tolu pe mamata I vesu rap vesua pena hongo pe he fao ke tolahi a kai e funga o mamani na fanau I anga hi o fefine ka te na tolu pe mamata e ngai foa o tua ki e ngai o fefine o tangata o kuna hoi fua pe na fili me ai ai ngai unoho o mau ki te na tolu pe na folofola sio ai kai ai ma wai pe au lau mari e mo tangata he ko ka kano foki ia ka e hoko no ngai a ho ki tau te au ma o ful winga ia na hoko lo maki ko ngai fu chain ko ni pe folofola na mamata ngai foa o tua e folofola o ne ui ngai foa ko ia o tua ko ka angelo ko ia na ri ki na tolu ko ia pe mo Lucifer pe na taimi ko ia tal mai folofola na wa kai ke ngai o fefine o tangata pena hoi fua te na tol pena na alu ki te na tol o na mari pe fotu e pe tupu e nga fu sai ni tau e folofola te nga sai ni ti aya kana illegal au pito na tapo au pito ke na hau o na nofo ba mo fa hia ka tanga tapo kano a ki na tol kana na fa ia he na fenga ke na hanga auha a seed ko ia na palomese o tua I hono hako te hanga crush your head pero tudo ni pero kau le ba ko ia nga hidimos nga lo mali ko Lucifer mo lo mali uri ke na hao ke na nofo ba mo nga o fefine tanga ta kono nga ke na hanga tamate a seed ko to pe ke o wa hoko palomese ko ia ai o tua ka feta ke ko la yone o siuta feta ke ko si su kala si ko tua mo fa o polo kalama
ke ne hanga hoko mai ko no nga ke ne liko ke nga dai ke ne fai ke ne fora ko o tua ia o faithful ke de tauto ko hinga ia ko ai o maki ko iliko la ka kai ko ni ke wipe up a seat ka do ko ia ke e fora ko o tua taulava ko ke ko tami ko na halu ko e ko sisu ka fa to mai yang ko no hinga na ai ka kanu ai ko sisu ka si hallelujah ko no nga ke liko i mama ko no nga ke ne to foki a dominion na fora ko o tua to ia senesi ke fa hinga ko ia tangata pa ia ne beta e ho e mo kai no tau sio ke mawinga ko ia tau sino ko tami ko na hawa e ko sisu kalasi pero ne hanga o lea ka teki na tol e pekia ko ia e ko sisu kalasi ko hono hinga ta ne pekia ho e mo kai ke ne hanga fufulu i hono tata a tau sino a tau tempale ne hanga fufulu ka no tata a tau tol ko tempale ko hono hinga ke hifo mai a loma ali ma oni ono fo ia te tau tol pe ma hinga e au pito ai o tua ho e mo kai i ho tau sino Mahalo beo ke ke mama ke wifta pakao ke utoi alo ke nga me afka fia ko ke ma o ya e feto ona tapu io fe ai kai ke mala me kai fa to nga ngo tai ko to ma o me to ni per dai me ni ko ke tau o ke tau futo kanga ke o me kai na to nga ya me ko ya he ko nga ko tau sino ko tempare ya o tua e tai mi lai o tau kau ko ki ai ho e mo kai ke ma winga ia ko ya ho tau sino ko tai mi ko ya na fulo ai ke ma winga ia ko ya o tua i ho tau sino ho e mo kai na ko tempare na ne hanga nga e fa hinga polo kalama ko ni ui ko healing ke ne hanga from o i ho tau sino ila tau mo ne from o i ho sino ho e mo kai ko no nga ke hanga championi ke mandalele ko no ga no winga maana and how from ui ko e kono inga ki nga o mana ke hoko ko tempale ke no foi lo mali e te ko pa ka ke ngatai ke ne mia nga o e aki ko e kono sino ko kono wena na tala mai o pe e ro fora ko kala isi ko sino ia o sia ko sino ia o kala isi Fatonga e me na to lava ke ane nai ko si suna ne ngau hi akalais ke liko ai o tua ke liko i ane ange ki ai a hono sino ke liko be dai mi ko pa bere mai folo e o tua ke ui e ia a si ko sino o sisu ka ne be ko sino o kalaisi ko dai mi ko na ne alu ha ki ai ho e mo kainga o kule tala mai ko si ai e mo si ko e pe mo au ku ta tali ne pe ki a ko fa taua aki a hono tata ko sino ia o kalaisi Pakai ngatai, pakai ngata pe va ua ni mau kau lau miliona i maman, ko ne tau wa ia ko ki tau tolu ko